Ufuna ke inkathazo madoda. Hey. Chini madoda. Umuntu unxiba isihlangu sigqobhoke side sibe nje. Utshe ezingathi uhambe ecaleni kwazo. Awucinga ukuba lixesha noko lokuthenga ezitsha mhlobo wami. Hawu, brother. Into akwakufanele ba ndenze kuminyaka emithandathu edlulileyo leyo. Kodwa lekuba kuphela inyanga, gqi enye ingxaki, gqi nenye ingxaki. Ndiyayazi nje uthethayo. Kawufana ucinge ke brother ke. Kanosuku uzibona nje eso sisinana. Imoto expensive. Triple story house, swimming pool. Yo. Nalo ke ishishini lakho ligcwele nje inyambalala yabaqeshwa abaphansi kwakho. Isikepe sakho, i-private jet yakho, i-holiday resort yakho, unqenqe langeni solulu inkansingo nobuhle. Uthi nxa ufuna uthobonqano, usikuringa ibell kuthi gqi steward sitshali trolley, ephethe all assorted. Sithi zikhethele mhlekazi wami. Go, madoda khangela ke mna ke ndisifakelela umnqwazi omudana nduhalela kula venkile. Ikhangela ibhatyama isika ngasemva. Ndithuka iwalk and walking stick yam de. Ndinganxibanga isihlangu esigqobhoke kanje. Ndisifakele nje i-Italian import yam. Bumnandi bobugwili, ungu-Mr. Money. Kuthiwa nxa kuthethwa ngawe kuthiwa the honorable Mr. Mjongeni. Nxa bebiza wena ke sebesithi mnumzana uMr. But brother ke. I-delivery zisilindile velaphi. Molo. Molo ma'am, ndingakunceda? Ndingunkosikazi Mngomeni ovele eFatule's Fashions. Oh ma'am, besikulindile. Nansi ke i-contract ekufuneka umnumzana Fatule ayisayinile. Ndakunika ayisayine ndiyibuyise ngomso. Bye. Bye bye ma'am. Joyce noncedisana apha kwindawo singamele kuyo. Ngasiqoqa u-delivery singabe sesigoduka Joyce. Nigoduke manene? Oh hayi, ningagoduka. Bye. Bye Joyce. Bye bye. Bye. Bye bye. Utheni brother ke? Hawu, lo msebenzi udunsu nje. Kawuyeka ukukhalaza velaphi. Shit. Intwana madoda, yonke into endenzayo soloke ndigqibela ibanga kunganqanga mna. Kawunganqa esisithuthuthu. Yintona nto zenzayo yona madoda. Yintona ke? Ingathi yiyo bani. Ke Ikhazimlo kwe-diamond kanye. Come on. Yabona le ngivabe esandleni sami i-diamond nyani. Suka lapha madoda mani liqhekezana leglasini. Linokuba litake eneklisini yokudlalisa abantwana. Asuka. Kwenziwa ngumona wena, khathi ngibani? Ayikho ikhlaseka bengezelo ngolhlobo. Imani, nginomntakwethu umatrust ndiyabona uba niyamazi. Wakhe wasebenza eduwelapha. Yabona umatrust angayibona le angandixelela njathi yiyo ke le i-diamond. Uphi yona bhuti wakho? Ndingamlanda xa ndifuna. Kusemva ko-5 nje emfonini ngomfumana phi? Unoba kudala watshayisa. Akasebenzi ke kahle.
utyendala. Utyendala? Thini? Nam ndizotyendala okanye ndisivulele ishishini. Yazi uba le diamond izabujika ubomi bam? Velaphi liqhekeza le glass eli Mfondini. In my own way nam ndiyi-expert kwezi zinto ezimfondini. Siza kuthengela unomonde. I-fair gold. Ne-high tops. Ndibe sendimthengela i-leather gloves ezi-genuine. Hey, uyaphupha ubona nje Velaphi. Velaphi asiyo diamond le Mfondini. Soze ukwazi nokufumana ne-fat cook le ngayo. Yamadoda. Inhle yiyo. Ayinasiphako. Ayinasiphako bona. Ayinasiphako. Uthetha uba loo nto imbi? Nditsho ukuba yeyodidi. Kunzima ukuyikholelwa le nto. Nambona nje. Ukuba ubhuti uthi idiamond yiyo ke qha. Usisityebi Velaphi. Hlobo wam wenene. Ndisisityebi. Kodwa yazi into ebendiyicingayo ukuba ingathi ngeke ndifuna umnikazi wayo. Uthetha ukuthini Velaphi? Uthetha ukubuza hamba ubuza uba ngubani olahlekelwe idiamond? Abantu bazathi uphethwe ngamafufunyana. Mhlawumbi uyazi unyanisile. Lithamsanqa lakho kuyithola kwakho Velaphi. Usisityebi. Akho nyaniso igqitha leyo mhlobo wam. Khawutsho ke nantsi lento kamatrasi mani. Ixabisa ntoni lo diamond? Bow, njengaxesha angoku ndijonge ubukhulu nodidi. Mhlawumbi Nimalini phofu? Khawutsho mani imali to? ndisacinga kaloku. $20,000. 20 ntoni mani itsho uba yi-R20. Khawumeke nantsi bona ngandingxamile andingumntu nantsi ukuthi andikothusa wena. Khawuphinda uthini kanye. 20,000. 20,000 rand? Ewe, ucinga ntoni Velaphi amakhaphetshu? 20,000 rand. Khawutsho nto kamatrasi. Uthetha uba nyanyani le diamond lena ingaxabisa i-20,000 rand? Ewe. Kungathi ngoku ingagcinwa kwindawo efihlakeleyo. Ima. Sinesafe wena lapha egaraji. Nkosi. Sayigcina apho wena ubusuku bonke. Ingagcineka lapha le nto? Hayi, ikhuselekile. Kutheni? Ikhangeleka njengesafe lana. Hayi noko. Hayi ke, namasela azawucinga le nto iyicingayo abacinga uyithatha tu. Oh, hayi ke. Sendiyibeka. Ngomso sisike sihambe siyokutyengisa. Awufani ucinga imali oza kuyifumana ngomso Velaphi. Ndisisityebi kandiphele lapho. Ye madoda ndisisityebi. Amawaka. Amawakawaka. Ndisisityebi. Olo Joyce. Hallo Pratek. Selefikile Velaphi? Hayi andikamboni. Kaloku uNkabi ufumene buthamsanqana buthile. Uthini napha kum? Akusamnandi uba sesinani. Enkosi kakhulu ngewothi Velaphi. Yinhle. Andisayithandi. Izinto ezincinci nje zona. Sityebinyani Velaphi. Hayi. Mna ndivuyiswa yintwenye. Ukuba abahlobo bakho abadala akubalahlanga. Nokuba sawusisityebi sesinanandelo mthatha. Ndiyasibulela nam esi sipho mhlobo wam kodwa kungathi uqale ngeyokugqibela. Awukayithengisi le diamond kodwa sowenze amatyala ngaphaya kwengqondo. Hayi wena ngokutsho kabhuti kaSparks nditsho kumatrasi ke wena. Yinto engenamsebenzi nje le nto yokuthengisa le diamond. Yho, i-20,000 rand. Hey, kasinjani ka seyilapha kosandleni uyiva? Kamxelele.
ngoku uzawuthini kumnimzana uHlubi nomnimzana uRobert? Wazi intwana encinci zabaxelela nje into yoba hayi kusende sisinana kontsathatha umhlala phantsi. Sisathetha ke ngomnumzana Hlubi noRoberts njalo. Uyazi uba ixesha ngu-11 asikenzi nayinye i-delivery. Hayi, thoba umkhayela wena. Uyabona ngoku njengoba senzile nje sijonga ubomi obutsha. Ndithetha mna ubomi bobutyebi, bokunqanqelangeni uphumle. Ndithembe wena. Xa sendilivule ishishini lam, hayi khona indawo yakhe ebekiweyo pha. Ndiyayibulela loo nto mhlobo wam, kodwa kungathi ngesilinda kude kube lixesha le-lunch siyithengisele Diamond, okwangoku kungathi ngesibabhizi ngee-deliveries. Ndilinde? Hayi, uyaqala nje uthethayo i-20,000 rand kodwa uthi mandilinde, andinawulinda tu mna. Sendiyiva nantsi apha egazini kum yenyuka isihle emathanjeni ngoku. Nantsi laa dubu lakhe. Laa dubu lakhe liphuma epepeni. Xa usisa eyakho idubu lakhe ufumana imali. Imali akumnandi emhlabeni. Well? Huh? How much? But to tell you the truth, I'm really not sure. Not sure? I'm not sure it's a real diamond or a very good fake. Fake? Ningamameli ungqondo nje Majita, ndinixelela ukuba imbombayi le man. I told them it's glass. I'll tell you what, you leave it with me for half an hour and I'll run some tests and we'll see if it's real or not. Don't worry. I'll give you a receipt. Free of charge. Oh. All right. I'll see you later then. Amanigasni. This is my lucky day. Finding? You have an hour sigqibile ngoku. Simapha. Yintoni masenze ngoku? Ungathi kum ngoweka obubutunqa sihambe sokwenza i-deliveries zethu. Yho brother ke awuqonda nganako mna ngoku. Ndiyaziva nje apha emzimbeni sensecicini kangaka ndive sisityebi. Ukwasecicini lokugxothwa. Mhlekazi. Hayi mhlekazi sebephumile bona andiyazi into babambileyo nyani. Bawuba lapho nanini na. Kulungile mhlekazi, bye. Shuko Eden Brent, good morning. Ewe ma'am. Hey, ma'am inkulu into yoqhubeka ngezimessenjana namhlanje. Andiyazi yona nto. Hayi ndiyaqinisekisa baya kuyizisa nanini na. Kulungile ma'am, bye bye. Sho, Mnumzana Hlubi. Shuko Eden Brent, good morning. Ewe mhlekazi. Hayi mhlekazi sebephumile mhlekazi kudala kunjanjoku. Andiyazi mhlekazi into yoqhubekayo nyani. Kulungile mhlekazi. Bye bye. That's kwenzeke ntoni? Mhlekazi andazi kukhangeleka ngathi uvela phi nobrada ke bakazideliverisha ipasile zabo zanamhlanje. Hey! Ingaba kwenzeke ntoni kubo? Andazi mhlekazi uvela phi bengomnye umuntu namhlanje ebetsho ngesuti emhlophe umnqwazikazi ehambela phezulu. Ngoba Mhlekazi andazi uthethe ngento efuna ilungisiwe wathi uzaba sisityebi. andinamsebenzi nobutyebi bakhe mna ndifuna i-deliveries zam zenziwe. Kanti unobhala kaMnumzana uFathule bengamelanga uba lapha azisela contract ezimele usayini. Ewe mhlekazi kodwa andazi kutheni engafikanga nje. Shuko Eden Brent, good morning. Ewe mhlekazi. Abakafiki. Mhlekazi andiyazi yona ndiqhubekayo apha namhlanje nyani.
hayi mhlekazi ndiyakuqinisekisa uzosifumana kwanamhlanje nakanjani. Enkosi mhlekazi, bye bye. So? Well, gentlemen, I'm afraid I have some good news and bad news for you. The bad news is that this is a fake. The good news is that it's a very good fake, worth about 22 rands. A fake? It's glass. Benditheni kuwe Majid? You mean it's not it isn't it wasn't? It's worthless. Worthless? Worthless? Velaphi mhlobo wam? Velaphi kutheni na right? Velaphi? Right. Yo, impahla zami ezintsha. Izihlangu zami. Ishishini lami zonke zezinto lephupha nje ngoku kum. Into kutheni kwenzeka ntoni? Asililo eli yimbombayi. Andithi uthayizo nalike yi-20,000 Nyani kanye ke le. benditshile kodwa litshintshiwe. Uthini? Litshintshiwe. Ningajongi mna bendifake esefini ubusuku bonke ndifumama inokuba lithathwe yilajuke la. Kuba nje ke no. Hamba ngesihlangu. Velaphi? Ukuba udangaza amalangatye, laa mfo yawo sikaphike emfondini kwaye ungenabungqina. Ke sithini? Masixelele amapolisa ke. Engakhange axelelwe nje kwasekuqaleni ngayo. Yho. Madoda khange unyanisile kwabe. Kuyakufuneka siqinisekise ukuba lithathile ilitshe lethu. Hayi, elam. Ewe elakho. Ngoku sizawuthini? Tyhini, lamathembe ngqonda ndiveze licebo. Yaqala ke inkathazo madoda. Brother, bakucinga icebo liyosebenza nyani? Thembe mamhlobo wam, dala ndiyenza le nto. Yo, nantso kanyani into endifake exhaleni. Okay madoda, ilungile. Ready, steady, masitshone khona madoda. Khalimeni kancinci. Can I assist you, gentlemen? Our main man here, the Honorable Mr. Alinkatazo, would like to have a look at your good diamonds for his lady. Oh, well, I'm sure we can find something to suit. Excellent. You just excuse me a minute? Excellent. Kungathi ungene tshwa ngenhloko umgibeni wethu. Khawutsho ke ngubani lo umbiza uba ngumnumzana uqala inkathazo. See what we have here. How about this, Mr. Sir? Ngicela nza ngophula ubuso. Sorry? He says, not that one. How about this?
This, perhaps. Ah, wait a minute. Something rather special here. yiyo le ukhothi akasondezeleni singathi iyafana nayo yiyo kanye le. Our main man would like to take a closer look at that one. Excellent choice. Only came in this morning. I know. You know? What he means is that you said it's a good choice. He says he knows it's a good choice. You see, our main man only makes good choices. Let me tell you, this diamond is top quality. We have our expert here, and we would like him to take a closer look at it, if you don't mind. Of course. Take your time. Uthi malini? Our main man wants to know how much this one is. For you gentlemen, a very special price. Only 25,000 rands. 25,000 rand, my dad. Our main man is shocked that you want so little for it. He is? Oh, yes, well, my prices are very good. In any event, our main man has decided he's not too keen on it after all. That's right. Just a minute. Don't I recognize you? You were the guys that came in this morning with that diamond, that fake diamond. That's right. And, of course, we have some bad news and some good news. The bad news is that we have our diamond back. And the good news is that you have your fake diamond back. Don't you worry. It's a very good fake. It's worth about 22 rands or so. Goodbye. Bye. Gentlemen, just a minute. We can make a plan. Hello? Ngokuqinisekileyo mhlekazi nawusifumana namhlanje kulungile. Bye. Nivela phi nina nobabini? Yintoni ke ngoku le? Velaphi? Bradaki? Kutheni ingazenzanga i-deliveries njena? Ii-clients kudala zifoni apha zonke. Mhlekazi, uvelaphi unendaba ezibalulekileyo. Please tell them, Honorable Mr. Njongeni. Kuxola kakhulu umthuthuzeli wethu. Ndinendaba ezimnandi nezimbi. Uthetha ukuthini? Ezimnandi zizawuba ndichole idiamond. Nyani? Ezimbi ke zizoba ndiyayishiya ishukushuku makantsathatha ke umhlala phansi. Undicele nam mhlekazi ukuba ndifake i-resignation yam ukuba ndibe yishofa yakhe. Hayi, andazi ke mama ndithini ke ngoku. Khathi ngibona lo diamond. Ayisenhle. Kanye nibone. Hey, imele banexabiso eliphezulu 25,000 rands. 25,000. 25,000 rands. 25,000 rands. Molweni, Eweke. uxolo mnumzane Hlubi. Ulithemba lami lokugqibela. Dilahlekelwe idiamond yami nexabiso endayiphiwa ngumama. Kukuphela kwento endinayo emhlabeni. Ndizamile ukuyifuna, kodwa hayibo andinamkhondo. Ingaba wena torho awunakuba uyichole mhlawumbi? Velaphi? Dinendaba ezimnandi nezimbi.